Welcome to the leading site news. Langparpan LP School along kesung katora kethedung ajok Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Langparpan LP School along kesung katora kethedung ajok lo thanbang atum pen choningri pon. Bangso school ahem kangpupon lake 1921 aningkan pensi ingpuponlo. Bonta pini arni an tame kesung angdeng loksi dodun angbomlang. Langme pen danglok kecharlibom ahem aphan thangnat ta nangkerappon ason ave asonsi thekponlong pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Lasonsi quality education pu amen enchot penke rongrup atok ano kedo osomar atum ke chingthurdun thekthe. Lasi lahai along Karbi Anglong Autonomous Council pen humri dam asonte mesenji puta nangpachinidun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Langparpan LP School along kesung abang ke lason ho mane rong mati di amat nelitum la osomar aphan thai di adon adon chorni dam nangji. Anpar emu pen ta neli thanlo hala, Gunotsav ahut ta jongsi a-result mesen nangji pulote osomar ke a-class 10 dos nangji, anpar ke mam ta mam longle, absent longle pulo ma. Te amat anpar ke laso ta absent longle pu chuning abang ta neli adon adon si chodamsi amat Gunotsav a-result abang ke nelitum A plus si longlo. Chuning kedamtang he. Amat non abang ke neli pulo lason thakthak si non ta bang sar angsong asor ta nangpo po A plus ke, le pupe seta A ke chedon nangji apot nangtum absent ri pusi pulo seta neli atum idap ta neli dak school suti det pen neli urong ajo si chedamlo, chethanponlo. Seta todap laso vek osomar nangdunde jo lasi sungpe. Nelitum rong. Asal labangso school along government pen kelong avarsai kopi pilo kelongdun iktang nanglitum ahin pen? Nelitum ke government pen kelong ke la school hem nangkim pilong pen an itun adim ta ave nanglitum theklonglo. Anpar ke lang nangpi seta alang jun longle. Jun longle pin lang. Alang labangso amotor ta bang nangpipe. Labangso alang ahem nangkekimpi komat ikne? Kekim ke la dak pulung, rong la, party asor he la. Amen chini ikji ma? Babu Bey. Babu Bey. Latum si kekimlo. Amen abang kopilo ne ke-ir abang dolang latum aphan ko. Ma chini chudel. Mat lasi Babu Bey ko latum mat. Neli bang pulo he mat ai school ahem along methang Santar school pinang po. Amat lang bang kenangsotlo apot. Alang amotor nangpinut kum ke bang nangthan ahok ne hok he ne he neli ta chinidetlo ma bang chonghudet ke pusi nangthan. Kaprek kaprek school along ke lason lang ta ekdom paklo sir. Lason do. Lason. Lason ha Inglong Atok Umrasi school along lason ta ada ke lang clover lason lason. JJM scheme he. Mane nelitum bang ke lang abang ke tura o. Lang abang ke tura olo. Ako lang kesok nang ke dong along si nelitum kesok dam nanglo. Lang ke hedi long chor lang along si sok damlo. SSA Sarva Shiksha Abhiyan pen nangkerap kopi ason chethek iklonglo nanglitum pen? Labang ke thangta theklongledetlo sir jong te. Desk bench ta nanglitum theklonglo. Abi. Labangso kesung aputhak along nangli Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen nanglitum local MAC Headsing Rongphar latum aphan nangli ahin pen kopine kepuji ning khang ason do ikma? Neli ning hang abang ke nelitum aphan ta high school seta mesen ason high school nangpinangpo mane lake high school ajir dingpik high school abarim ha British ahut pen high school lo mati. La ajir ding o school lo lasi. Pening an avarsai ke nanglangdun asonte pulo. Pen ke rong asor aphan seta ason thakthak si choningrilo man akit-ki man peng edu atum aphan ta lason si neli ke choningrilo. Nanglang nangji pada. Nangli men chethan nangji. Neli men abang ke Rojuni Tokbi, assistant. Assistant teacher. Assistant teacher. Dillai hithi along PGR VGR along alam ke eviction serak nangji pu nini apharman kachesong pon. Niphai 13 Matijong achiklo 21 number Borjan constituency angkang Dillai hithi along PGR VGR along alam ke aputhak nini apharman dharna kangni pon. Labangso PGR VGR alam ke akimi kalilo. Non puan ta Karbi Anglong arat manghu prong si do. Lason Karbi tangte Karbi pu kachesong along pini an long sirkep kechok thulo seta Kheroni along alam ke PGR VGR eviction klemkle tik ke sangse pusi Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti Kathar, Khorsing Teron, Saising Teron lapen chesong rapet kedo atum Dillai hithi along kachesong along lamthe chepaklang pon. Labangso alamthe CEM Doctor Tuliram Ronghang tame lamthe isi anta kachesong along vangve lake manghu meme pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen eviction setik ke sangse puta aning kekang alamthe chepaklang pon. Lapen isi alam kachesong ahut donation box kebi pon alamthe tame ningje pon. Labangso donation box lake dharna kedo esek, sound box lapen kejun alang, malomso kedo adim aphansi donation box ke kebi pon puta rat aphan pherangke athengno pen pachini pon. News Desk Report, The Leading Site News. Pini ilitum along penang an kachesong abarim asong japo atum dopiklo. Lason thakthaksi abarim KSA keklem asong japo atum ta dopiklo. Non alanglitum arta dopikpik sarpikpik tanglo. Alanglitum non ningkan ko-an lo ilitum aphan nangkechesong pe bunala. Alanglitum ko-an lo nelitum aphan karja bunala. Alanglitum non ong nai sita ningkan kep anilo regar japi dununji. Rat pi kachesong along alanglitum ong nai lo ningkan kep anilo kachesong nangkejapon rekji. Pulote ilitum kopilo mo an ke nelitum non le chesong dunde pulo tangte alanglitum nangkejapon, nangkethanpon ahut le ilitum arjap dunde pulote. Kan ning thelo lapen alanglitum pachini-iklo. Correct-iklo. Lasi lahailo isi kachesong kachekangni angthek ti dak adung rai halap pre dam pre atum an tame cherai dai pen dak lang kenam aphan dak lahai box anam kipi aphan cherap chini nanglitum nangpachintekang, nanglitum dak kachesong along nangkangni dun athek soselo, kachesong along nangkarjap dun athek soselo pusi kero parpikpiklo. Lasi atum an atum ke anuttin abang bhupin ta. Chorpiklo bang, chorpiklo. Anuttin abang phurun chenglok, nangli sumar sumar pen je don. Non a-Karbi pulo tangte amek kecho Karbi kali. Non a-Karbi pulo tangte amek kang-ar a-Karbi. Non a-Karbi pulo tangte kachesong korling thengni a-Karbi pu halaso abang kachesong kacheter abangke dak tebok terai atum don a-Karbi atomon pachap nangpo. Party song dhorom bali jasemet pet Karbi tangte Karbi la Karbi atomon ma pachap nangpo pu abang anuttin arong rup along chethan pusi ning theklo. Si non alam. No election! No election! No election! PGR VGR batil election, go back! PGR VGR batil election, go back! PGR VGR batil election, go back! Election sitik itum sangse! Election sitik itum sangse! No election! No election! Angtan menang chongvir kechi haprung noi! Angtan menang chongvir kechi haprung noi! Angtan menang chongvir kechi haprung noi! Team Karbi Anglong chobake! Team Karbi Anglong chobake! Team Karbi Anglong chobake! Tuliram Ronghang chobake! Tuliram Ronghang chobake! Amarsing Tisso chobake! We want election! We want election! No election! No election! No election! Itum ning sampiklo, ansose Karbi atum kemelang arni itum kathe-angji lapen keklarji halaso angdeng nangkele apot bangso jasemet pet ilitum along isi apor kimi lapen nanglepo pusi hala abang ningthi poriklo. Si alangli jasemet pet Biswa Teron akehai banami akero parpikpiklo. Lasi non puthot itum lamthe arju poriklo nang labangke ilitum along chesong rapet akehai Robindro Rongpi aphansi puthot apor poriklo. Amahang paklar noi. Halabang lo jasemet pet abang ke. Lalo. Nanglitum ladak council pen nanglitum kachingvai ason dolo sam, nanglitum ahin kachingvai ason dolo ma? Kachingvai abang ke avelang sitame kachingvaiji ke phurun ko-an kachingvai nanglang ke ilitum. Memorandum ta ilitum ke pako-an ma ke Tuliram Ronghang ahem atable along bi athai avelo bon. Kipi-ong langno dak lo. Council along kipi-ong langno memorandum ap ke batai ko-an ipi-etlo. Hadak ke kachingkiji kachethanji alam avelo. Alanglitum eviction klem noi, pen apen kachesong kangton noi ilitum. Karbi Anglong along non dak Dillai along dan Anil Gupta pu alongle do. Inut a-Bihari si dak angtan nangchot bangsi halaso Anil Gupta alongle dak cherai pidet pini dak chuphlung thekthe. Halaso alongle tharle pidet noi. Dillai asor ta pen apen ingsamripo. Phelangpi asor ta PGR VGR apachun ta do ingsamripo. Karbi Anglong along longle phelang alam kedo-an angbang pangsamri noi. Kachesong abang jutkok pu ladaksi. Lapen alanglitum aksi Karbi atum along ke ser ahonjeng along abang ke kaita ser ahonjeng masi alanglitum aphan ke kokji lapen anparta me alanglitum aphan kaiketa Karbi apoho pensi manpeng, Karbi ser apoho pensi manpeng alanglitum Karbi atum ke phurkimo along ta Karbi atum aphan isi manpeng isi phurkimo alanglitum si richo hokpo isi nokbe hokpo. Tame non abang ke alanglitum hala keklemji kalisi non abang Karbi hala kachesong atum aphan kacheber, kachesong atum aphan kopo ha, kenep kangnangji pen chenglok kalili kalanglang lapuson jakong nangpabop jok, abidi si klem thurong halason. Kachesong atum aphan nanglangset rong, kachesong atum aphan nangber thurong, halaso abangsi klem thurong lalo jasemet ke. Ahin pen sita lalo, jasemet pet ke PGR, VGR alam pensi laso sit-in demonstration ha non dak an long sirkep lengelo pen laso angthun abang dambom alang. Lasi kipusi PGR, VGR lo sita longle phelang kacherai nangji alam abangsi non ke jasemet ke apit ke. Karbi Anglong pu adui ahoi sitame, inter district along sitame, lapen ke kopilma pu inter state along sita laso boundary sita non pu define kopine so territory do, boundary do sita pini arni ta thirthe. Lapen non laso thirthe angbong, laso adui ahoi cheplak chen angbongsi hala PGR alongle abang ke dolo. Chiri suri krehini bak dokai bon laso alongle. Hala dak ke bang ha kona mana pen kevang atumsi cherai thip. Cherai thiplo pulote la phlung nangji pu alam latum aphan dak pen ingthur nangji pu alamsi. PGR pulote kopilma jasemet ke professional grazing reserve pusi pulo. Grazing reserve pulote lake chailong chainong aphan monit atum aphan le kikai ke. Lasi halaso along non bang dothiplo hadak suri kep bak armu do. Alanglitum dothiplo. Dothip pulote latum aphan aron ri pensi hadak kedo ko latum aphan phlung nangji. Laso alam lo sita Karbi Anglong Autonomous Council kachepa-en atum Chari Linja atum ta phlungpo pusi pulo. Latum aphan ingthurpo pusi pulo, sita non puta ingthurthedetlo. Laso kangthurthedet apotsi non abang ke kopilo ilitum Karbi arat abang thur nangji. Karbi arat thursi alanglitum aphan pisik nangji, kipu pisik nangji, kapeklem vekji abang aphan. Halaso aphansi pini laso sit-in demonstration ke nangpangchenglo lapen pini dak Dillai, awa Dillai rongsopi an nanglelo. Lapen labangso aphi along aprek aprek ketamo pen pulo Howraghat dopo pulo. Laso pen aphi puthot ako ha Nijang Karbi Anglong anat ta chedam thuji. Laso alam along pen ke la jasemet pet abang ke sit-in demonstration abang ke ilitum Karbi arat aphan kacheterlo, kacheparjulo. Non ephrang ilitum kachesong nangji ang thedung angdeng do, halabangso thedung angdeng along sitame kacherap kachetuji aphan. Lasi longle ke ilitum cherai nangpo, athe longle le ave te ilitum khei ta reng un-e, khei le rengre te alam ta avelo, aki ta avelo, ajutang, ajubat, anim, arokom, abisar, akidar ta reng un-e. Lasi longle abang ke cherai nang la 10,434 square kilometer Karbi Anglong alongle abang ilitum cherai thek nang. Laso longle jongsi ilitum chepangbodet lote, labangso kapirthe ta ke Karbi Anglong pu kaprek anglong ke ilitum longdamde. Lasi longdamdelo apot ladaksi ilitum reng nangpo, thi nangpo, ilitum det kali to, isu selet atum an sitame ladaksi reng nangpo, lasi laso longle abang ke ilitum non kacherai nangji kenangsot. Lasi labangso longle kacheraikomji abang aphan. Laso longle kacheraikomji abang aphansi non Karbi arat abang ke thur nangpo, Ladak party alam avelo, ladak ke song alam avelo, dak ke khei isi si, ning isi, jakong isi kachesong nangji apor non nangkelelo. Nangkele chot ta kali, kederlo. Seta keder kedar sitame ilitum labangso kachingrum la kachepeng abang ke kenangsot lo, lasi laso sit-in demonstration abang ke nangkecheng ko ke Karbi Student Association lapen Karbi Student Association pen kacherap kachetu kedo asong ansi labang ke patirpilo lapen ladak ke aparty alam avelo, Congress atum ta vangmelo, BJP along kedo atum ta vangmelo, lapen akaprek kaprek asong along kedo abangphu atum ta vangmelo. Athe mo labangso alongle virdet pulo tangte BJP along kedo atum aphan sitame ha Nagpur ke nangchehang helo. Lasonsi Congress atum aphan sitame Delhi ke nangchehang helo, vangoi nangtum hadak kedo sung-onglo pu. Jo laso alam abangsi ilitum ining kebi nangji lapen laso alam, laso non labangso apor ahut abang ke ilitum khei si chepethe nangji, party kali, song kali, ilitum chepethe nangji ke longri longpat si chepethe nangji. Lapen laso abirta abang kapachethangji abang aphan ke kapangdakji abang aphan ke nanglitum la media keklem kedam abangphu atum aphansi nelitum choningri-iklo lapen ke ning thelo Karbi Anglong arat sitame la sit-in demonstration along kosonsi nangkachetu nangkacherapdun ma, lason thotsi non ephrang sitame nangcherapdunpo nangchetudunpo lapen cheraplo chetulo pulote ke-un-edetji kechunchedetji alam ave. Si Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo, ladak party alam chevan nangnelo, arnam arni kekroi alam chevan nangnelo, dak song alam chevan nangnelo. Non ilitum hai nangji pulote Karbi arat si hai nangji, Karbi akhei si hai nangji. Party leke ha BJP hai nangji pu alam kali, Congress hai nangji pu alam kali, APHLC hai nangji pu alam kali, komane asong hai nangji pu alam kali. Hai nangji pulo tangte kopilo ma Karbi arat, Karbi akhei si hai nangpo. Ingtangkring nangji, thirklong nangji pulote kopilo ma, lake Karbi Anglong si ingtangkringpo, thirklong nangpo. Ason kaprek kalilo, PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji pu nelitum kehang kasarlang kadaram ajoine piklo. Ta Thangthang achiklo pen non pini aningkan, ningkan isi non jut sop lo. Pini arni anta seta eviction klemji pu alamthe abang alam chak abang pini arni anta avelang, klarklelang. Klembomlo, chingkibomlo, chingvaibomlo, lasonsi isi alam kachepajok atovar kachepan asonsi non nangthek bang-ek langbom. Si chukmen nelitum isi alam ningje eviction jongsi ahok hak klemvekpo. Lapen ahok hak si haladak kedo aron re pen kedo atum aphan notice kipi do thurnon pu ahok hak si kipi do pulo tangte alanglitum aphan haladak ahem le pirure lang pusita haladak beha bepar paklemji akenang kavelo ke. Hadak sai ketiki alongle kepek ni akenang kavelo. Lapen son ni hadak kaprek kaprek choklem chodam anang tonrui nangpo kono. Seta ahokpet abang ke isi rat aphan amek kepalu asonsi eviction notice abang ke alo abang ke lapu tokvoklo, rat aphan pu peklanglo lapu-an vetlo. Seta keklem kedam kecho kejun katiki angton kopima kai ateng kai mang hadak ke. Eviction keklemji pu lason atomon masi japjilang. Lapen ithe abang ke eviction klem nangpo pu la rat thurpak ahut alanglitum isi banner kedardam lo. Laso alongle abang ke lake PGR, VGR alongle lo pu laso kedardam abang ke kopine banner abang print vongbong si dak taram lo. Pining chin aplang pen kedardam pu ta kali. Ta pine banner print vongbong lo. Pini son tarlo pen ason abang vung dakdak, sek dakdak lo seta laso a-reaction ta ave. Klemvekpo pulo tangte isi reaction kedo nangji mati. Komatlo klem ke. Seta ilitum angbong asonte cheneppo. Komatne aphan asonte phone pen therpo, happo, bengpo. Lake lam puchot. Ta pini ke lam ali ingsek dak hala dak. Pini arni anta thang akatarlip ta ave ingsamri ke. Lasi la emethang aphan chi-un chotpo abang ke lake ahok. Angdeng tin ta ilitum ke laso alam ke ahokpo abang angthek chepaklangpo. Ha abang aphan tharli nangji, terek nangji, ingsai nangji pu ahut abang ke alanglitum aning kehang pen klem ke ilitum ingdoidun nanglang, choningri nanglang, chesong nanglang, ireng chepeso nanglang, aduk ching iduk chinghoi nanglang, lapu mati. Lasi non lethot sitame laso kachesong abang ke lake pardung ron lo, isi a-series lo, non dak an ke long sirkep an nangchoklo. Lasi Eviction komantusi keklemji ma pu alam abang target tik abang ke laso kachesong angdeng abang ke la ponbom nangpo. Lapen jasemet neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke non rat kachesong apor anuttin tame ethe alam abang arju nangpo. Kaningje ason pa-ong nangne. PGR, VGR along pen eviction komantu lo, la komantu lo pu abang. Laso abang arni pen apor abang ke non arju nangpo. La ethe net atum karju nangji abang ke. Jasemet pet klar kachesong abang ke eviction klemkledet apotsi kachesonglo tema. Eviction klemkledetlo, council pen klempo tangho, klem chingvai bomlo tangho, klempo pu pen lok ma pini non ningkan isi nangplengpo non. Lasi non arkoi lo pini ningkan isi plengpo. Same non anta eviction keklemji aphan ke thangnat ta lapuson itum katheklong ma theklonglelang. Lapen kaningje mata non nang alam kachelar chengcheng tanglo. Tuliram Ronghang kehai ke pini an ke bang alangli kachesong ke neke hala PGR VGR along Bihari atum kevang ahut an ke neli mehang thekthelang bang Singjirong. Alangli me Bihari atum dak kevang chun neli mehang thek ma thekthe ma pule karju kali ilitum ke. Alangli inut CEM lo lapen neli klem thek pu pensi election akethurlo, ne klempo pusi anghoi lo, ingnipo rat aphan arjap pipo, Karbi Anglong aphan mangi sinu jok pi ason arjap mansi pusi alangli kethurlo kedangte. Lasi jongsi alangli klem thekthelo pu ne ari chirungpo koi, rat aphan chethan dak koi. Sitame komatsi amahang kethek ma, hala Bihari atum dak kevang chun komat atumsi amahang kethek ma, mamat atumsi dak kedo kethak ma, halaso abang ke non Tuliram Ronghang kaningjeji ke hala ke lam ke amo kevang ave nai alam lo, lapen ke keman me nai alam lo hala ke. Lasi hala abang eson lo. Lapen isi pen abang ke non pini laso aphansi itum Anglong along Karbi Anglong atok ano abang ke itum pachetanglo. Pini i Karbi Anglong along non lang nang pulote Phuloni, Dongmukak, Volongkom Aji along, Jirikindeng, Vothatlangso, Hamren pen chenglok, Thelang, Preprek, Jamchatai an isi hejong dak Hanjanglangso dopo. Pini atumi pen pini non porphai phli lo pulote pini tame non dak mai jutpo. Lapen det do pulotangte non irui bak phit do pulotangte Howraghat alongsi mai doponpo, Howraghat along ta nini apharman dopo lapen det Manja along dopo, Den Arong dopo, lasonsi Karbi Anglong atok ano dopo lapen det lapen rat amei pisi dopo. Laso kachesong along abang ke jasemet abang ke Karbi atum abang ke bang bang kaprek prek akhei akhei atum asonsi longle lapen Karbi atum arahi. Karbi atum arahi, Karbi atum aman apeng along abang ke isivet arjap thip nangji pu aphan abangsi laso amei la nini apharman kangni ke rat aphan kacheter, rat pen kacheparju, lapen ning isipet song dhorom party chipu onglo. Halaso kachipu asan chom ajoine si pini alongle phelang nang nangkethilo. Halaso song dhorom party pu kachephlak ajoine si pini Karbi atum arahi, Karbi atum aman peng nang ave tanglo. Lasi PGR, VGR pu kamen irkok chot, PGR along sunglo, tame PGR along akesung asonthot ke pini dak Dillai Borjan along ta sungpiklo ho. Karbi Anglong atok ano ta Karbi Anglong atok ano anke halaso kesung kedo-etlo pusi la kapadusi ke longle alam ke. Laso kachesong abang longle alam ke, lasi la longle along akachesong along abang ke pini PGR along abang, pini PGR along kachesong thot asonthot si dak Dillai along Karbi Anglong atok ano ta longle along an abang cheraikom thek nangpo. Lasi halaso aphan abangsi nini apharman abang ke rat pen isi kacheter. Rat pen kacheter abang non kevangji lang arni abang prekjek prekjeng armu asuri asuri alak alak amonit kapachetongji, hala abang ke party song tan Karbi atum arpu ke-en kacharli. Halaso Karbi atum arpu ke-en kacharli, halaso kachesong along chetupet nangji, party ta chipupe, song chipupe, edon inut ke rong rup atum do-an ke laso longle alam ke chunche tik abang chesong thip nangji, lapen halabangso kachesong along nangbar nangji pu aphansi kacheter amei. Lasi laso kacheter along same jasemet pet non ilitum lang nang pulote ladak jasemet ke Karbi kachinghon, Karbi kachepathe lapen Karbi kacheparoka. Halaso alamthe si ponbom le tema. Lasi halaso along non itum dak lang pulote pini dak Dillai hithi along, dak tovar akung alongsi do, dampri dampro atum mane 100 mane 50, lapen anparta mane han kejor atum mane ok kejor atum mane kulat kedo atum pen chenglok penang atum dak kacherap chiri. Hala ke komat asong atum si kachesonglo pu kali. Pini hadak Karbi atum si kachesong, Karbi atum longle phelang Karbi aman peng pu ajoine alang anuttin ta isi aning kangsam pen Karbi kachingri angthek, Karbi kachinghon angthek itum ladak thek pote, thek ponlonglo. Lasi halaso abang ta jasemet pen ahok pini ilitum dak donation box bi. Halaso donation box kebi ke kaprek thangnat kali, pini dak la sound system ladak kopine box kevan, pini dak ladak kopine apendel pen kopine ating kevan, kopine ala ka rok kok pechok, pechek pechak.